dat was in de voorne. De hakker zit, de heb ik gemaakt glas gewoon. Zie je zeg geen maar de hier meer op haar. Soort niet zeg. Gakumi fovran ando shachayori sauna gav mi galast hullam gambelumu schata helm khar Gakumi fovran Angarain minori Churmo chemen römmet Smisha hakatullich Smulatach mochal Gakumi fovran Gulesje gully Fás a charad yn laschu far roalasta da gwbydd na'r lygau. Hwgat cwygnar dy chialach, trwy'r falach agos dis nien. Agus gyda nach bwrint o lori fi sien cho bichanta, fi gyn dras y ddys jar y fioch gws sien y ceili yn y sefale. Y gwyn gyn fi ffata, chai y chyl mo gwrst. Fa Floraidh Nic Nèil y chôl y gwyn hosiach eich tasban y gwneudyn yn ysio rwchgach eich program yn gaelig y BBC. Fa misio ni chan fi an, fa mi dyn nhw coc gyda nach program gaelig y fesio, jyst gyda y bywrdd o fa sy'n ga. Cial, agus ga chwyd i bial o gwyn ysgrym y gran gan y gwyl fe. Chad roi sen y cors, dy yw mwr. Na bwm, swg mi blion eich yn man. Mae'n hawn mi di mwch oed hen a chwyd eith. Agus ba di sian yn o'r sian ti ddech chwyd i nhw dynas y biheli yn y fa sein ac yn ys agus sian ac yn Floraidh. Agus Sionach Nic Nèil. Agus hawn byd i billings of adults gan Radio Times ac yn arm ac yn a recital of Gaelic songs accompanied by Andrew Bryson mae'r patrician ar oedd y cyniad orain. Agus hawn mi hen yn recital of traditional Gaelic songs. Agus Seinneadar sy'n smennydd fe'n But dwi'n I gyr I sio, allan at y feis ym hyn, ydych chi'n? Fa Fred, misg na dwi'n jyst y gortwch jo orain, agus sy'n hwga iri aram, agus nam eisiau rwhalich jo, fiachan yd recital mar fa gylior elu ti anw, ach fa gyma ingwydwch fi na teso agus Fi gym met de jeugdtasig, agus wou je van mijn tuin aan de smeuren, en mijn dag is nog tasig meer o aard. John Fimme kom al aan, wou genoeg bij, agus wou verre waarschijnlijk goed leomich, waarschijnlijk graag geromet alle heins, jinsch garot ik mijn haren. Wel wou nooit aan agus hoort je, han is just we're going to have recital by James Smith. Wel, fe alles dyd eich yn twy agos fe cwnt i'n ffaca wsel min bym gydych Floraidh cer agos charwag am snwys yn chtasach. Wel, se rwt o fa am cydyn edrych ialaich dim a Floraidh ha gydyn ni hen ag yn twy an y naithus bi. Agus fiws an y studio BBC fy ecol y behe dwi'n iel ych arwaith ecol sy'n bydd Floraidh. Agus fai charst ho corstal ag microphone. Agus fai na sy'n di tŵfyd henge. Agus rwyd ille fa oanwasach tachtnach mae yw'n na sy'n ag Floraidh
sé dháran idir rotdade agus chané sinne dat héin agus bhai héin mar go bíg bhai cuid an lárain iad haseach ar a héin. Nes go leor de hinne delen prima donnas. Vis ga gwyd héin iad haseach idir rota hat a séin. Ach fa Floraidh calací de chynnoisin. Agus bhá mahachal fat yn tiúil idir láran agus idir théin agus idir dói as roi gagal. Agus idir seo blás bhai héin atá chana láran i bhai séin. Bhai séin chonátara agus thugadú a chuile fachgal. Agus bha na féin an nón ná jiffer taring gach raunstoche lental na fachlan. Bha mar go big gur saoil gúasach má seocha ach ha gás mar go big trein a fallafs gur an engine agus slútag na féin se na fachlan is cutarmiche. Agus ha mis vinnig go lútan ar a gáil car an bhúltean bunas ciún agus gur inis gur trein se na féin agus han mór an dúar na fachlan. Sehan maile greine na oro coro Sehan maile greine uru na horo och am jain ken lachken jeku na oro coro och am jain ken lachken jeku uru na horo Gakshit mishet duch jerach na oro coro Gakshit mishet duch jerach uru na horo Chataring talach na riu na oro coro Chataring talach na riu uru na horo Chataring an chronivu na oro coro Chataring an chronivu uru na horo Chayting de voje vinho na oro coro Chayting de voje vinho uru na horo Erekos gan halin hinho na oro coro Ban tras na seachgad na háisich Floraidh cuair na cealacha na hedhí héin agus éidein chun a láinú. Cha cuairs na mard, turas a thug gan na hiilean in aranachí. Ach ban trí scíre chelarní a gas a naimh boláidere. Hwm I sas at fan celteach féis sinne bheit tachart a chula bliana anna gilarne agus chaim nôl agus hachad mi sinfad a hachad mi I padar o riada a mi álach gilar yn anam o riada hiwn fa mi álach gilar cheolag Sean o riada agus fa hwafas ac am hynna clarek hiwn bir hylym mer rotan y reina le ceol agus hachad mi padar sa mi hwafas a chain talich je tachartish agus chort ad mw am as a chain ma fa sy'n na'r bdihiwn son farpysyn ma tachart agus fa sy'n gyda nhw raf fa sy'n gwaith os na nhw rwt as gachoran.